Chyum laika hta Karai Kasang anhte hpe shadum sharin da ai, sadi jaw da ai lam ni law law nga ai. Hpa majaw Karai Kasang gaw anhte hpe ya na zawn shadum sharin sadi jaw nga a ta, ngu hpe e, mungga hta rau sha matut n-gun jawm la ga. Ga baw hku na gaw, Karai Kasang nang hpe grai tsawra ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha n-gun jawm la ga. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, ngai hta e tatut hkam sha ai mabyin langai mi hpe sakse hkam mayu ai. Teng gaw mana de n myit mada ai sha, nye kasha ma nga, shi htaingkwin kaw rawng nna shi kagat hkawm taw nga ai. Jahkring mi na laman hte hkoi-ze langai mi saboi ntsa kaw mara taw ai. Hkoi-ze langai mi hpe hta lang na shi n-gup de bang tawn ai. Ndai hpe ngai n mu kau dat ai, jahkring na laman n mu kau dat ai. Shi bai kagat sa wa yang gaw, hkoi-ze dai shi n-gup kaw bai, nang hku bai agrak la, teng gaw shi grai hkrap ai. Teng gaw, nye kasha machyi nna e, shi n-gup agrak la na dai machyi na hkrap ai shaloi, ngai na kraw hta grai hkam sha yak ai. N pyaw ai, ngai pyi kanoi lu hkrap ai, myit hta grai n pyaw mat ai. Hpa majaw ndai hku byin ai ta ngu shaloi, ngai grai tsawra ai majaw, ngai grai tsawra ai majaw re. Ngai grai tsawra ai re majaw, nye kasha hta lama ma byin mat na, lama ma machyi hkrum na hpe ngai grai tsang ai, myit hta n pyaw ai. Shi dai hku n-gup de agrak la shaloi, nye myit hta grai hkam sha yak ai. Myit hta e grai hkam sha e n chye tsun dan ai. Teng gaw hpa majaw ndai hku byin ai ta ngu shaloi gaw, mi sha tsun ai hte maren, ngai nye kasha hpe grai tsawra ai, Karai Kasang shaman ya ai sha, kasha ni shadang sha hpe ngai grai tsawra. Tsawra ai majaw shi lama ma byin mat na hpe ngai grai tsang ai. Ndai mabyin hpe ngai hkrum sha ai shaloi, Karai Kasang gaw ngai hpe ndai lam hpe bai chye shangun ai. Karai Kasang ngai hpe grai tsawra ai. Karai Kasang dai ni nang hpe grai tsawra ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shi grai tsawra ai. Shi anhte hpe hkye la ai. Shi a asak hte galai nna anhte hpe e, dai yubak a shabrai si ai ngu ai ngarai kaw na anhte hpe hkye la, shi grai tsawra ai. Anhte hkam sha ra na tsinyam tsindam yawng mahkra hpe Madu Yesu Hkristu gaw shi hkam sha ya, shi gun la kau ya, shi hkam la kau ya. Hpa majaw ta ngu shaloi, anhte hpe grai tsawra ai majaw re. Dai majaw, nye kasha gaw ning rai shi n-gup kaw agrak la ai, shi grai hkrap ai. Ndai mabyin hpe mu shaloi, nye kraw hta ngai machyi hkrum yang hkrum kau na, nye kasha hpe n kam machyi hkrum ai ngu myit ngai kaw rawng wa. Ndai shaloi gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe mung kalang bai grau nna chye na lu ai. Ngai pyi nye kasha hpe ndai ram tsawra yang, ngai hpe Karai Kasang gade ram tsawra ai ngu hpe grau nna chye na wa. Dai majaw mi sha tsun ai hpa, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa kaw shi jen loi si hkam nna, anhte hpe shi galai la. Kawa Karai Kasang mung anhte hpe tsawra dik ai majaw, ngai hpe grai tsawra ai majaw, nye a gawng malai kasha shingtai, Madu Yesu Hkristu hpe nye a matu gawng malai hkungga shi shatai ya ai, gawng malai jaw ya ai. Dai zawn sha Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham sai. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, Karai a kasha ni hpe mungkan ga hta asak hkrung nga ahkying aten hta, Karai Kasang gaw grai tsang ai. Hpa majaw shi grai tsawra ai, dai majaw anhte hpe shi grai tsang ai. Gara hku tsang ai ta ngu shaloi, anhte ni lama ma byin mat na hpe shi grai tsang ai. Anhte ni machyi hkrum na hpe shi grai tsang ai. Anhte ni hkrat sum mat na hpe shi grai tsang ai, grai tsang. Anhte na asak hkrun lam Satan a gunglau ai, Satan a hkalem hkalau ai hta hkrat sum mat na, ndai hpe Karai Kasang grai tsang ai. Dai majaw mungga hta yu shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe shadum da ai, sharin da lam ni law law nga ai. Anhte hpe shadum da ai, dai hku byin wa na, jahtum nhtoi du wa yang, ndai hku mabyin ni byin wa na, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe sharin da sai. Ngai gaw Hkristu re, ngai gaw Yesu re nga na e, paw pru wa ni law law nga na, nanhte hpe gunglau na re da, namik kumla amyu myu madun na re da. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte kamsham sai Karai Kasang a kashu kasha ni ning re ai, n jaw n teng ai lam hta, Satan a hkalem hkalau ai lam hta hkrat sum mat na, anhte a prat hkrat sum mat na, machyi hkrum na hpe grai tsang ai. Dai majaw, Chyum laika gaw shi galoi mung anhte hpe shadum da ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe hkye la ai ngu shaloi, anhte na asak hkrun lam hpe hkrat sum mat shangun mayu na n re, grau grau na, awng dang galu kaba hkum zup wa shangun mayu majaw re. Dai majaw, anhte hpe shi grai tsawra ai majaw, anhte lama ma byin mat na hpe shi grai tsang ai. Ngai hpe Karai Kasang grai tsawra ai, ngai hpe grai tsawra ai re ai majaw, ngai na asak hkrun lam wa, lama ma machyi hkrum na, lama ma byin na hpe shi grai tsang ai. Mi san tsun sai, nye kasha gaw dai hku byin ai shaloi, grai myit hta n pyaw ai, hkam sha yak ai. Dai majaw, galoi mung nye kasha lama ma machyi hkrum nna tsang nna, galoi mung sadi taw nga ai, rai tim ndai lapran gaw pyi naw gaw dai hku byin wa. Ngu mayu gaw, ndai gaw hpa hpe tsun yu da ngu shaloi, Karai Kasang mung dai zawn sha, anhte ni lama ma byin na hpe, lama ma machyi hkrum na hpe shi grai tsang ai. Lagut gaw lagu na sat na, hpya sha na nga na she sa ga ai, ngai chyawm gaw, sagu ni asak hkrung lu na hte n hpaw n ya lu la mu ga, nga nna sa ring ngai. Lagut gaw lagu na sat na, hpya lu hpya sha na matu she sa ai. Dai gaw, ndai gaw hkrat sum mat na, nning re ai kaw lawm mat na hpe, Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw grai tsang ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw da, nye a sagu ni asak lawt na matu sha n rai da, n hpaw n ya hkam la lu na matu she sa ai. Asak lawt na lam langai na matu sha n re, n hpaw n ya ngu ai chyeju hpe hkum tsup ai lam hpe hkam la lu na matu mung, Yesu gaw anhte na matu galaw ya re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hpe e, Satan a jahten sharun ai kaw hkrat sum mat na hpe Karai Kasang grai tsang ai, grai tsang ai re. Mahte laika daw kaba 24 kaji 24 hta ning nga tsun ai. Kaning rai nme law, masu ai Hkristu hte rai timung, masu ai myihtoi hte rai timung, paw pru nna lata la sai ni hpe pyi shadam lu yang, shadam kau lu hkra, lamik kumla hte mauhpa amu kaba madun dan na ra ai. Dai majaw, Satan gaw anhte na asak hkrun lam ni hkrat sum mat na matu, lam dam na matu, anhte hpe e lam amyu myu hku na anhte hpe gunglau taw ai re, ning re ai kaw anhte lawm mat na hpe Karai Kasang grai tsang ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe mungga hta gara hku byin wa na re, hpa baw byin wa na re ngu hpe, Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe ndai mungga hta tau hkrau nna anhte hpe tsun dan da sai, jahpaw da sai, anhte hpe sharin da sai, shadum da re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe n gawn n sawn n di hkrup u ga, Karai Kasang a myit ra sharawng ai mungga hta tsap nna, anhte galoi mung dai mungga hta hkawm sa let, lam shagu hta e Karai Kasang a arawng hpe shapraw lu ai ni she rai u ga, dai ni mungga hte shadum jahprang let n-gun jaw mayu re. Matut na mung, Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 5, kaji 8 hta mung, nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu, nanhte a gumlau wa ngu ai nat gaw, kadai wa hpe mahtang mayu kau lu na nga, shabam ai hkanghkyi zawn ningwan kahkrang hkawm nga ai. Dai majaw, ndai mungga gaw mung anhte hpe tsun da sai, nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu. Hpa majaw maja shangun ai, dai Satan nat a gunglau ai shabam ai hta n hkrat sum mat na matu, dai jahkrit shamai ai hta, dai gunglau ai hta anhte n lawm mat na matu, galoi mung sadi maja ra nga ai. Htau li htau la rai nga ai, mungga hta anhte galoi mung sadi maja ra nga ai. Hpa majaw anhte hpe ndai ni tsun da ta? Karai Kasang gaw mi sha tsun ai hte anhte hpe grai tsawra ai majaw, hkum sha ngu ai namsi hpe sha a marang hta shi kalang mi ndai kaw tat kau ra hkrup sum mat. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe matut na shi tsawra ai, shi anhte hpe manu shadan ai majaw, dai Satan gang jahkrat kau ai anhte hpe, Satan a mahkam dawng gawng hta hkrat sum mat ai anhte hpe, Karai Kasang gaw shi a n gaw n wai ai tsawra myit, kaba la ai tsawra myit hte kalang bai anhte hpe lakawn la sai, anhte hpe kalang bai hkye la sai. Dai majaw, matut na anhte Karai Kasang a kasha ni a asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw anhte bai hkrat sum mat na hpe grai tsang ai. Dai majaw, n hkrat sum u ga, Satan gaw gara hku kaning rai nga ai ngu hpe anhte hpe mungga hta shadum da nga ai. Nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu. Satan wa gaw anhte hpe shabam ai hkanghkyi zawn, kadai wa hpe mayu kau na, kadai wa hpe gang jahkrat kau na, shi galoi mung ningwan kahkrang hkawm nga ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hpe dai mungga hta sadi sahka rai ra nga ai, ngu hpe e dai ni n-gun jaw mayu re. Matut na mung, Timote kaw shagun dat ai laika 2 daw kaba 4 kaji 5 hta, nang chyawm gaw lam shagu hta e htau li htau la nga u. Lam shagu hta, lam shagu hta, htau li htau la rai na, a maja nga na matu, dai ni mungga hta anhte hpe shadum sharin da nga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hpe magawn mara, tinang kam ai hku asak n hkrung ga, anhte hpe Karai Kasang grai tsawra ai, dai ni nang hpe Karai Kasang grai tsawra ai, ngai hpe Karai Kasang grai tsawra ai, grai manu shadan ai re. Dai zawn sha dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hpe tsawra nna dai mungga hta tsap let, Satan na hkalem ai, hkalau ai, gunglau ai, gang jahkrat ai gaw anhte n hkrat sum mat u ga, mungga hta ngang ngang tsap nga ga, Karai Kasang hpe kabu myit dik shut ai ni she anhte tai ga, n-gun jaw mayu ai. Matut na mung, Hesaloni ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 5 kaji 6 hta gaw, anhte gaw shana hte mung, nsin hte mung n seng ga ai. Dai re ai majaw, masha gale zawn anhte n yup nga ai sha, a maja nga nna, htau li htau la rai nga ga, ndai kaw mung tsun da sai. A maja nga na, masha gale zawn n re ai sha, a maja nga na, htau li htau la rai nga ga, mungga hta anhte hpe tsun da nga ai. Dai majaw, dai ni ngai hku na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw mayu lam gaw hpa ta ngu shaloi, Karai Kasang anhte hpe grai tsawra ai ngu hpe galoi mung dum ga. Anhte lama ma byin mat na, anhte lama ma machyi hkrum na hpe Karai Kasang grai tsang ai re. Dai majaw, Karai Kasang hpe anhte myit dik shangun ai, myit pyaw shangun ai ni rai u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe asak lawt na sha n ga ai. Matut na mung n hpaw n ya ngu ai chyeju hkam la lu na matu, anhte hpe Karai Kasang gaw galaw ya ngut sai. Ndai hpe hkam la lu nga ai anhte ni mung, mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying ten, tinang kam ai hku asak hkrung ai n re sha, Satan a mahkam dawng gawng hta anhte hkrat sum mat ai lam n rai u ga, mungga hta tsap nna, mungga hta ngang ngang kang kang rai nna, anhte na asak hkrun lam hpe dai Madu myit ra ai hku na asak hkrung ga, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta matut na anhte kaba wa ga, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta anhte matut na, anhte a tsawra myit ni law htam wa u ga, Karai Kasang a n gaw n wai ai tsawra myit anhte hkam la lu ai, nang hpe ngai hpe grai tsawra ai. Matut na mung anhte mung Karai Kasang hpe tsawra ai hte, Karai Kasang a mungga hpe madat mara nna, Satan a mahkam dawng gawng kaw na lawt ai hte, kabu gara awng sharawng ai hte Karai Kasang hpe kabu myit dik shangun lu ai, Karai Kasang a kashu kasha ni she anhte tai ga, ngu na, dai ni mungga hte kadun mi n-gun jaw ai hkam la sai ni yawng hkra hte hpe, Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga, yawng hkra hte hpe grai chyeju kaba sai. Hpung shingkang arawng sadang hkren ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bang maga, daru magam yawng na lata hta rawng nga, yawng a ningpawt gaw madu nang rai, yawng a jahtum mung madu nang dai, shakawn ging ai madu nang sha rai, madu mying ningsang, madu shingkang, prat dingsa rin nga, madu mying ningsang,